Halo, what's up guys? Jumpa lagi di video kali ini. Gue bakal nge-unboxing hadiah dari birthday gue. Excited banget karena banyak banget hadiahnya dan membuat gue penasaran. Sebelum kita lanjut untuk ke video selanjutnya, jangan lupa di like, comment, dan subscribe supaya gue bisa upload setiap video gue di setiap minggunya. Dan kalian jangan lupa di share di sosial media kalian punya. Langsung aja to the next video. Oke, yang pertama kita bakal buka yang mana dulu ya? Mungkin kita bakal buka yang dari yang kecil dulu. Gue ambil dulu. Oke, ini kado pertama. Dari siapa? Happy birthday, Ceo, love you dari Feren. Kita buka ya. Gue udah sediain apa sih kayak. Gue gunting ternyata di staples. Okay, no problem. Oh my god, thank you. Wah, so cute banget guys. Oh my god, crop top sweater gitu nggak sih? Lihat, kayak cute parah. Thank you. Nih belinya di Matahari. Haha, no sponsor. Coba kita cobain ya. I cut you off, I don't need your love, so you can try all you want. Your time is up, I'll tell you why. You say you're sorry, but it's too late now, so save it. Oke, langsung aja kita lanjut ke kado selanjutnya. Oke, kita udah buka dan sekarang kita lanjut lagi ke hadiah ini. Ini dari siapa ya? Gak ada namanya guys. Oke, buka ya. Kok ada ininya ya? CGKPST. Oh, dari Angela Anna karena ada namanya di sini. Kita langsung buka. Ini udah tahu deh kayaknya, soalnya kayak udah ada keterangan description box gitu. Kita lihat apa guys. Happy birthday my beloved sister Valenia Violet aka Saranghe. Wah, cute banget nih. Apa sih ini? Cash, banyak sampahnya. Ada surat, open carefully. Oh, sudah. Selamat ulang tahun, makin dewasa, makin cantik, makin bertumbuh. Maaf ya, cuma kalau sekadar I hope and the best relationship and gila. Oh my god. Oh my god. Gajah guys, gajah. Ada namanya lagi. Cute banget, thank you. Sumpah, gue tuh nyari ini banget, sumpah. Thank you banget, thank you. Suka banget. Parah. Lanjut ya. Ini dari siapa ya? Dari Popo Blema. Anduk guys. Berarti ini bertanda gue harus rajin mandi. Padahal gue rajin mandi. Thank you grandma. Lanjut kita ke hadiah yang ini. Dari siapa? Happy birthday, semoga panjang umur berkah JJ. Siapa ya? Lupa siapa ya? Pokoknya lanjut ke kado selanjutnya. Tadi
Tadi tisu basah guys, sekarang tisu kering. Ada. Gargle move buat di kamar mandi. Thank you. Lanjut, ini juga dari siapa ya? Kayaknya dari adik paling besar. Bukan benar, selamat nonton Cici, semoga banyak umur dan selalu dalam kuliah dan belajar serta pelayanan lebih baik dan diberkati Tuhan. Amin. Dan buka ya. Kok harus buka ya? Cepet guys. Kayaknya ini satu brand dan satu produk dan dia beli di satu toko, semuanya langsung beli. Dapat tisu kering lagi. Mantap. Oke, ini sangat membantu sekali tisu box. Cute sih, cute banget. Thank you. Lanjut. Ini dia. Ini inget banget dari Kak Dora. Kita buka ya. Ini ngaco lagi, lucu banget buku sih lagi. Cute banget, ya ampun. Putih gitu. Ini kecil banget. Kayaknya mereka tuh tahu aku gak punya baju kayak gini dan mereka beli. Thank you Kak Dora dan Ko Patrick. Lanjut kita buka ini. Ini berantakan, tapi katanya harus bukanya pelan-pelan. Kita coba buka ya. Sumpah guys, ini unik banget. Lucu banget gak sih? Kayak, ya ampun lucu banget sumpah. Dikasih permen-permen gitu, cute banget. Ini dari Kak Johanna, Cisheris, dan Karya. Mereka tahu aku gak punya spidol dan mereka beliin aku stabilo ini banyak banget. Dan oh my god, ini oke. Miniso Live. Thank you Miniso, kamu sudah membahagiakanku. Dan ini adalah, oh my god. Kita buka satu ya. Happy birthday to you, sehat selalu, cepat kelar kuliah, semakin diberkati dan memberkati, semakin setia melayani, semua yang terbaik untuk Susi. God bless you more and more. Thank you Kayo. Ya ampun, aku buka satu aja ya. Karya dan share aku bakal baca. Dan thank you banget kalian. Oh my god, cute banget. Sumpah kepikiran banget gak sih? Kado unik. Mantap, mantap jiwa guys. Thank you. Dan ini kado terakhir paling besar. Aduh, sumpah juga. Ini apa sih? Kok udah sobek temen-temen? OMG. Gila. Oh my god. Oh my god. Bener-bener jawabanku terjawab, benar-benar sangat terjawab. Thank you banget. Oh my god. Cute banget gak sih? Ya ampun, suka banget, suka banget, suka banget. Dari siapa kita baca? Baca dulu ya guys. Happy birthday Valenia, Violet, Mike, and Tere. Thank you Cece dan Kokoku tercinta. Sumpah ini tuh kayak lengkap gitu. Kayak ada sabun mandinya, ada hand creamnya, ada bed creamnya, terus ada body lotionnya, terus ada body washnya. Ini apa lagi nih? Wah gila, thank you banget. Ya ampun, pantesan tadi tuh sempat curiga gitu, kayak ada wangi-wangi gitu kan. Ternyata bener banget Mark Spencer. Dia bilangnya kantongnya doang Mark Spencer dan katanya isinya beli di Tanah Abang. Oh my god guys, gue bener-bener ketinggalan lagi satu kado ternyata. Ini dia.
Oke, kita buka ya. Kita buka langsung nih dari Cidian. Wow. Aduh. Wah. Aku dikasih anting kayak gini-gini, lucu banget gak sih? Berarti aku diajar untuk menjadi rock. Dan ini keren banget. Thank you Cidian, aku suka banget kadonya. Thank you ya, thank you banget. Oke, sekarang gue bingung gimana cara ngerapiin kamar, berantakan banget karena unboxing. Kalian mau lihat? Parah guys, berantakan banget. Dan sekarang ini udah jam 23.52 dan berantakan banget. Dan gue bingung gimana cara ngerapiinnya. Sekian dari unboxing dari kado-kado gue yang ke-21 tahun ini. Gue sangat seneng banget, berusaha bersyukur dan belajar untuk tersenyum walaupun di hati kita retak guys. Ingat, apapun yang terjadi dalam hidup kalian, mau kalian lagi susah, sedih, senang atau apapun itu, kalian cuma satu, kalian harus terus selalu mengucap syukur. Apalagi di umur gue yang 21 tahun ini, gue sangat bersyukur banget. Walaupun memang gue ada something, tapi gue menganggap itu dengan hal yang positif. Semakin kita banyak masalah, kita semakin bertumbuh untuk menjadi dewasa. Jadi kita hanya keep silent saja, kita dengarkan yang baik-baik aja. Jadi kita jangan terlalu masukin ke hati yang buruk-buruk. And that's why thank you for watching, and I hope you enjoy for the next my video. Dan gue seneng kali ini karena Tuhan udah punya rencana yang terbaik untuk di hidup gue. Thank you guys, gue seneng banget guys, gue seneng banget. Bye bye. Don't forget to subscribe, like, comment, and subscribe and share ke sosial media yang kalian punya. Oke, bye bye, bye bye, bye bye. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with